Kedamtang Thangthang niphai pho arni kaprek kaprek ahavar along Saraswati Puja katalondun asonsi Volongkom Aji Kolomsing Enghi arong along ta penang pen ingdeng throksi Saraswati Puja mesen pen katalondun. Labangso arni kethe arni pachetondunsi kaprek kaprek ajaimek sitame dengponlo. Jasemet ove kimi atum aphan aning kaparongji asai matric lapen higher secondary angdeng ke-undun ariso ejang atum aphan karcho lapen kelun kekan ajaimek sitame dengpon. Len lapuson kethik pon do, ithe ningriti mate pe Saraswati karcho lungkan amalen pusi ilitum Kolomsing Enghi arong. Lason thakthaksi Bokajan Subdivision angkang along ta prekjam school lapen college along ta Saraswati Puja sitame talondun. Volongkom Aji pen Welson Terang, Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.